Dhammaṭṭhissa pītithāgato ca dukkhāthāgato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Pītithāgataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca pītithāgatā ca dukkhāthāgatā ca tayo khandhā dvikhandhe paṭicca dvikhandhā paṭisandhikkhaṇe. Pītithāgataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca pītithāgatā ca dukkhāthāgatā ca tayo khandhā dvikhandhe paṭicca dvikhandhaṃ. Dukkhāthāgataṃ dhammaṃ paṭicca dukkhāthāgato dhammo uppajjati hetupaccayā. Dukkhāthāgataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvikhandhā dvikhandhe paṭicca eko khandho dvikhandhe paṭicca dvikhandhaṃ. Dukkhāthāgataṃ dhammaṃ paṭicca pītithāgato dhammo uppajjati hetupaccayā. Dukkhāthāgataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca pītithāgatā tayo khandhā dvikhandhe paṭicca dvikhandhā paṭisandhikkhaṇe. Dukkhāthāgataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca pītithāgatā tayo khandhā dvikhandhe paṭicca dvikhandhaṃ. Dukkhāthāgataṃ dhammaṃ paṭicca pītithāgato ca dukkhāthāgato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Dukkhāthāgataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca pītithāgatā ca dukkhāthāgatā ca dvikhandhā dvikhandhe paṭicca eko khandho paṭisandhikkhaṇe. Dukkhāthāgataṃ dhammaṃ paṭicca pītithāgatā ca dukkhāthāgatā ca dvikhandhā dvikhandhe paṭicca eko khandho. Upekkhāthāgataṃ dhammaṃ paṭicca upekkhāthāgato dhammo uppajjati hetupaccayā. Upekkhāthāgataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvikhandhā dvikhandhe paṭicca eko khandho paṭisandhikkhaṇe. Pītithāgatañca dukkhāthāgatañca dhammaṃ paṭicca pītithāgato dhammo uppajjati hetupaccayā. Pītithāgatañca dukkhāthāgatañca ekaṃ khandhaṃ paṭicca pītithāgatā tayo khandhā dvikhandhe paṭicca dvikhandhā paṭisandhikkhaṇe. Pītithāgatañca dukkhāthāgatañca ekaṃ khandhaṃ paṭicca pītithāgatā tayo khandhā dvikhandhe paṭicca dvikhandhaṃ. Pītithāgatañca dukkhāthāgatañca dhammaṃ paṭicca dukkhāthāgato dhammo uppajjati hetupaccayā. Pītithāgatañca dukkhāthāgatañca ekaṃ khandhaṃ paṭicca dukkhāthāgatā dvikhandhā dvikhandhe